akan menjelaskan tentang smoke detector. Kami dari Sekolah Satya Praja II Petarukan akan memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Arum Trimaryani, kelas 11 TAV 1. Perkenalkan, nama saya Aprilia Puspitasari dari kelas TAV 1. Perkenalkan, nama saya Ade Utami dari kelas 11 TAV 1. Perkenalkan, nama saya Afif Riyadi dari kelas 11 TAV 1. Perkenalkan, nama saya Andrian Oktav Yusuf dari TAV 1. Smoke detector merupakan alat yang berfungsi mendeteksi asap saat terjadinya kebakaran. Penggunaan detektor asap ini biasanya pada kantor, rumah sakit, gedung bertingkat-tingkat, pabrik, dan rumah, dan masih banyak lagi. Jenis-jenis smoke detector. Detektor asap fotolistrik. Detektor asap fotolistrik adalah jenis smoke detektor yang menggunakan cahaya untuk mendeteksi adanya segumpalan asap. 2. Detektor asap ionisasi. Sejumlah kecil bahan radioaktif mengionisasi udara pada sebuah chamber yang terbuka terhadap ambien udara. 3. Detektor asap terproyeksi beam. Projected beam smoke detector bekerja berdasarkan prinsip pengaburan cahaya yang terdiri dari sebuah lensa dan pemancar, penerima cahaya, dan reflektor cahaya. 4. Detektor asap aspiratif. Detektor asap aspiratif adalah detektor asap yang sensor cahayanya sangat sensitif atau nepelameter. Smoke detector jenis ini bekerja secara dinamisme sampel udara untuk mendeteksi ada atau tidaknya kontaminasi tambahan udara melalui jaringan pipa ke chamber atau ruang sensor. 5. Detektor asap video. Detektor asap video adalah jenis detektor asap yang beroperasi berdasarkan pada analisis komputer dari gambar video yang disediakan oleh kamera video standar CCTV. Manfaat smoke detector berguna untuk rumah tangga, kantor, sekolah, pasar, dan lain-lain untuk mendeteksi secara dini adanya segumpalan asap yang berasal dari kerusakan mesin ataupun api sehingga dapat menghindari dari terjadinya bencana kebakaran yang lebih besar. Kesimpulan, smoke detektor adalah serangkaian alat untuk mendeteksi adanya kebakaran yang dapat terdeteksi melalui sensor yang dapat terdeteksi segumpalan asap yang untuk meminimalisir terjadinya kebakaran. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi